Эрнекун авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейре суйлав пуҫланчӗ. Вӑл виҫӗ куна тӑсӑлчӗ. Чӑваш Енре тӑхӑр муниципаллӑ округра халӑх шаннӑ ҫынсемшӗн сасӑларӗҫ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи суйлавҫӑсемпе Алина Сусметова тӗл пулчӗ. Тӑрмӑшри суйлав участокӗ культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ирхи 9 сехет пулнине пӑхмасӑрах кунта ҫын татӑлмасть. Пӗри те тепри алла бюллетень илет. Тӑрмӑш ялӗнче 25 12 номерлӗ суйлав участокӗнче хальхи хушма суйлавра икӗ округран пӗр округӗ кӑна хутшӑнать, саккӑрмӗш округ. Пурӗ вӗсем списокра 490 суйлавҫӑ. Вӗсенчен 17 проценчӗ электронлӑ майпа сасӑлать. Паян, авӑн уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче, тӑхӑр сехет тӗлне суйлавҫӑсенчен электронлӑ майпа сасӑлакансене шута илмесӗр ӗнтӗ 24 проценчӗ сасӑлама ӗлкӗрнӗ. Бюллетеньре тӑватӑ хушамат. Саккӑрмӗш суйлав округӗнчен Тӑвай тӑрӑхӗнчи депутатсен пухӑвӗн депутачӗ кам пулассине палӑртмалла килекенсен. Депутатсем халӑха пурне те кирлӗ пуль тетӗп. Пурте паллӑ ҫынсем. Хамӑра килӗшекен депутатсене суйлас тетпӗр. Суйласси кашнин тивӗҫӗ. Ҫапла палӑртаҫҫӗ хӑйсен сассине пама килнисем. Кам пӗччен, кам ҫемйипе килет участока. Ялугинсем Лева мӑнукӗпе ҫитрӗҫ. Суйлава пурин те ҫӳремелле. Эпир хамӑра хамӑр мӗнле каламалла, кӑмӑла килсе арӑмпа, внукпа паян килсе суйласа каяс терӗмӗр. Ҫавӑн пек тӗрӗс. Кашни выборах эпир ҫемьепе ҫӳретпӗр. Кӑмӑлпа хамӑр суйлава пирӗн долг темелле ӗнтӗ. Ачасем тоже вӗренсе пыччӑр тетпӗр. Мӑнукпа килтӗмӗр паян. Тӗрӗс сасӑлаҫҫӗ-и-ха, йӗркене пӑсмаҫҫӗ-и? Ҫакна сӑнавҫӑсем тишкереҫҫӗ. Эп кунта иккӗмӗш кун ларап. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем курман. Бюллетеньсене пурте тӗрӗс пӑрахаҫҫӗ. Пирӗн виҫӗ кун суйлав пырать. И кашни каҫ сакӑр сехет каҫхине ҫак бюллетеньсене пӗр пухатпӑр. Мӗн пур член комиссисем хушшинче наблюдательсем пӑхса тӑраҫҫӗ. И сейф пакетсене хуратпӑр та и сдавать тӑватпӑр мӗне сейфа. Кӑҫалхи суйлавра ҫӗнӗлӗх те пур. Дистанци мелӗпе те сасӑлама пулать. Меллӗ те, вӑхӑт та иртмест. Ҫакна Тӑрмӑшри Петровсем те палӑртаҫҫӗ. Дистанционный голосовани пирки илтсессӗнех эпир савӑнсах пуҫларӑмӑр голосовать тума. Мӗншӗн тесессӗн пирӗншӗн вӑл питӗ майлӑ пулчӗ. Килте ларса та голосовать тума пулать. Пирӗн кил вырнаҫнӑ самый ял вӗҫӗнче. И пирӗн суйлава кас пулсан пӗр икӗ ҫухрӑм утса каяс пулать. Халь ҫулӗ те инҫе ӗнтӗ, вӑхӑт та нумай иртет. Ҫавӑнпа мана хӗр голосовать онлайн этот ҫырса ҫырса хучӗ те. Эп питӗ савӑнтӑм. Вӑхӑт та иртмест ман, лучше акӑ ман хӗр мӗне веҫ туса парать те онлайн голосовать туса кнопка ҫеҫ пусса хурсан тӑвап. Аслӑ ӑрурисене те инҫе ҫула кӗскетме йывӑртарах. Тӗрлӗ чӑрмава пула суйлав участокне пырайманнисен кӑшт маларах шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Эп ҫакӑнта килнӗшӗн питӗ савнап, пире ҫӳреме йывӑр, ытла та ватӑлтӑм. Мана ачасем каларӗҫ, сан патна киле пыраҫҫӗ терӗҫ. Иртнӗ суйлавра та киле килнӗ. Ҫакӑнта картишӗнче суйлаттарчӗҫ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Тӑрмӑш тата Кармал ялӗсенчен виҫӗ кунта суйлава 736 ҫын хутшӑннӑ. Ҫакӑ кирлин 78-а яхӑн проценчӗ шутланать. Патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ вара 121-ӗн хӑйӗн сассине панӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.